Yiolo taa yiok kira Impact ekias ilkasi too wuejitin kumok ewuo alo Laikipia, Samburu, Isiolo o Marsabit. Naa yiolo pastoralist naa lelo leji ilaramatak keeta shidai kumok sana. Eetae naa lomon le amei, neetae sii lomon loltomia naa iltung'anak ooro nkare naa duo oo ng'uesi, neetae sii lomon duake oltung'anak opurisho apur isuam apuroo isuam oltung'anak naa neikoja. Ore naa enkae naa ore oshi muradini eponu naa keponu muradini eeta imbaa sidain ontorrok. Naa ore saidi saidi ore muradini naaponu atua community naa keponu ake neitu eielewesha ina community aajo enenche ena muradi. Naa ore ake peyauni muradi neitu eng'asi aaliki community aajo enenche, neeku ore naa community neing'uraa ake ina muradi anaa mera enenche neilo tung'ani oyawua. Naa iyiolo taa nado maoni nayieta Impact naa keitumia ena maoni najo reversing the flow. Nikipuo taa communities nikipuo taa atum kuna gruupi naa nepuo taa ninche aweni pooki neiro lomon le naa duake shidai enche pooki e communities tenaa sii duake shidai enche era nguruupi neing'uraa sii abaki nepuo nelimu aitoki ninche naa duake lomon entoki enye nayieu naitaasi community tenaa sii duake matejo duake lomon community entoki nayieu community naa peetum naa duake aisaidiaroto. Kore kira yiok ntomonok oo nguruupi kiyieu iltankii. Amu kore iltankii keeta dei iltankii maana. Amu kore pikitum iltankii nejing nkare nikiyieu sii abaki nikitum ng'o neturokini iyiok ndemu nepiki nylon nkae demu oshi napik nylon atua. Pikitum naa kore pikitum ndemu naturoki metaa larin okuni naa kindim keisaidia iyiok oleng. Amu kore pikiturr ilchambai meeta oltung'ani lemeturr ilchamba lenye ilchamba lenye ilchamba lenye. Yiolo taa itemutua community ataas nena duo aing'or ate ajo nyoo eyieu ninche naa duake nyoo shidai natumito naa nyoo eyieu neas. Yiolo taa entoki nikipuo aas naa tenaa sii entoki nalo community aas naa nepuo ninche aweni pookin neyiaya ninche aajo nyoo dei akwa gruupi naa king'asunye ele kasi. Ore iyiok ekiomon duo ajo teneeku kitumo iropiyiani ekiyieu duo ninye ang'as niteng'eni ang'as iyiok. Nitodoli iyiok lelo tung'anak oosaki iyiok lelo kasin amu mikiyiolo naa sii duo iyiok ataas naa tenikitum duo iltung'anak likimbung'are nitodol iyiok lelo tung'anak oosaki iyiok lelo kasin nitodol iyiok eng'eno. Yiolo taa etiu nejia naa keetae naa kenya aitoki naa duake kulo tung'anak likijo iyiok stakeholders tenaa kulie nguruupi naa duake e serkali tenaa sii duake ilomon owua duake impact loopwonu naa aaretoo ninche aiteng'en zaidi neretoo sii aisho naa duake maoni enche pootum community ataas ilkasi naa duo oteyieuta ninche. Naboisho oo laisotuak o naboisho e serkali sanasana community ninche lopeny kuna ariak neramat aramataki ate. Neeku ore iyiook enaa Arua naa ekitii peyie kiretu community metaramata nkariak enye.